So, als nächstes, vor allem noch Kupfer, wa? Als nächstes dan ma mol die Spielsteine einfügen. Spiele das Brettspiel, um das Geheimfach zu finden. Also, wir haben einen Gegenstand, plus den anderen Gegenstand ergibt dann das. So, das heißt, wir brauchen dann Bogen. Haben wir sowas? Haben wir. Passt. Honig. Haben wir denn a Biene? Das da? Plus. Vielleicht plus Baum? Nik. Also Biene seh ich jetzt nik. Was ergibt denn Honig? A Beer? Na, doch. Etwas komisch, aber gut. Ach, das können wir auch tauschen. Okay, pass auf. Brot. Also en Fisch kann ma mal da her tun, dann gibt's das da her. Das da her. Stimmt. Dann is das schon mal weggert. So, a Maus kriegen ma mit dem und dem da. Stimmt da. A Bild können ma mit Farben und Pinsel malen. A Hammer. Also Feuer machen ma mit dem da. Und vielleicht dem da. Richtig. Wein. A Tisch entsteht. So vielleicht? Nee. So. Gut, das war das Geheimfach. Und jetzt haben wir da a Buch. Ach so, er trägt das Symbol des Phönix. Da fehlt uns noch a Teil. Ja, den Teil müssen wir erst noch finden. Jetzt gehen wir mal wieder zurück zur Angel. Da haben wir alles erledigt. Halt. Holz hacken kann ma noch schnell. Siehst du, jetzt haben wir das Holz auch dabei. Für den Ofen später. Ich brauche einen Wurm. Ja, der Wurm soll da drin sein. Nur hab ich noch keine Ahnung, wie wir den rauskriegen. Ja, wie fängt man denn Würmer? Ach so, da sind wir wieder Sucher. Salamischeiben. Ein Schwert. Clé de Canal. Was is denn des? Ach, des Schädel do. Ein Hamster. Do is der Hamster. Der Frosch. Ein Globus. Lappen. Das Messer ist stumpf. Ach, des aa noch. Des heißt, mir müssen schärfen. Hammer denn irgendwo an Schleifstein? An Karren brauchen mer noch. Der is do. So, jetzt is scharf. Und jetzt hammer Salamischeiben. Und wir brauchen an Spaten. Ach so. Moment einmal. Dann können wir ja mit dem Spaten da umgraben und haben einen Regenwurm. Der kommt dann auf den Haken. Und mit der Angel können wir uns jetzt einen Fisch fangen. Ja, den werden wir dann bei der Möwe brauchen. So, dann hätten mer's da erstmal erledigt. Da hammer nix mehr zum Erledigen. Da hammer, glaub ich mal, komplett alles fertig. Und dann kümmer... Das Brot müssen wir noch backen. Haben wir denn all die Zutaten beieinander? Was möcht denn der wieder? Don't fuss over me. I just need some rest. Ja, ruh dich aus, Onkel Albert. Wir machen das Ding schon. So, Wasser. Ach so, erst, ach so, Mehl brauchen wir auch noch. Das Wichtigste. Das Holz is schon mit drin. Können wir's denn auch schon senden? Trockene Zweige. Der Ofen brennt schon mal. So, was fehlt denn als nächstes? Die Möwe. Tretband für die Nähmaschine. Sehr schön. Wo is da hingegangen? Ach, da oben, genau. Gut, da können wir nicht weiter, weil uns das Brot fehlt. Kann man denn nicht den Mehlsack pflücken? Ja, wunderbar. So, jetzt rennen wir noch einmal zurück und dann müsst das gewesen sein. Jetzt brauchen wir nämlich noch Mehl. Halt. Ach so, haben wir schon dabei. Ein Sack voll Mehl. Und damit können wir dann lecker Brot backen. Und zwar da herinnert. Pass auf. Erstmal hauen wir Mehl in die Schüssel. Und dann, tät ich sagen, schütten wir Wasser drauf. Vielleicht ein bissel Salz und Hefe. Verrühren das. Un schun hammer en Teig fertig. Un den hauen mer in den Ofe rein. Deckel zu. So. Un schun hammer Brot gebacken. So schnell geht des. Ich muss die Blumen abschneiden. Was, das war die falsche Note? Maus. Schmetterling. Schneemann. Pyramide. Blumenpulver. Ein Apfel. Apfel? Ich seh kein Apfel. Da hinten is er. Der Salzstreuer, ein Trinkkrug, Maske und der Nussknacker. Gewicht. Okay, das Gewicht, wie mer wissen, gehört da her. Zeit, das Geheimfach der Waage zu öffnen. Oh Gott, was müssen mer denn da machen? Also, ich hab wieder überhaupt keine Ahnung. Dann machen mer das da. Ja, jetzt hammer. Ja, wahrscheinlich werden mer die Mitte treffen müssen. Kann das sein? Na, irgendwie kapier ich das net ganz. Es geht immer so weit vorbei, egal mit was für ein Gewicht. Also ganz versteh ich noch net, was mer machen sollen. Halt. Vielleicht das da. Kapier ich irgendwie net. Halt. So, weißt was? Wir machen das ganz einfach. Wir bescheißen jetzt einfach mal. Ach, so rum war das. Ja, gut. Ich glaub, es is verziehen, dass mer mal das so machen. Hammer bisher eh net oft genutzt, die Lösung. Aber hier und da geht es schon mal. So, pass auf. Jetzt hammer die. Da hammer das Ding. Genau, da gehört das rein. Ehre den Torwächter mit Speis und Trank aus dem Jahr der Gründung. Ach so, da hammer das Emblem noch. Und ich sollt vielleicht einmal wieder Pause einlegen, also Aufnahmepause, um wieder ein paar Folgen zusammenzurendern. Ach so, da is nix mehr. So, wir machen jetzt vielleicht noch des eine Rätsel und dann legen wir Pause ein. Gut, ein richtiges Rätsel is es im Moment nicht. Weil wir ja den Code haben. Und es öffnet sich die Tür und es geht. One wrong move and you'll regret it. Ach, die schießen auf uns? Stop right there. Ach so, da kommt also das nächste Rätsel. Wir müssen da irgendwas machen, damit die Typen abhauen. Sie stehen da drauf. Der Träger scheint beschädigt. Ja, so geht es. Oh, thank goodness you're all right. I thought I'd never see you again. I'm so scared. These people want my blood. They think our blood is magic. They're gonna drain me dry. Please, get me out of here. Also, die möchten. Oh, look. You found the secret entrance. How remarkable. You're tenacious like your father. He was a special man. But he was still the black sheep of the Dürr family. Can you imagine a Dürr without natural musical talent? What a pity. He and my husband were best friends. They were obsessed with the secret device of the sect. They built the first prototype. Your father was the first to gain talent from another person. I'll never forgive him for what he did. Never. My poor niece was a talented cello player. Her death was just a calculation error. Ja, sie möchten Yvette ausbluten lassen, also besser gesagt das Blut tauschen, damit die irgendwie ihr Talent kriegt. Und wir müssen das Tor aufkriegen. Okay, hinter dem Glas. Da können wir noch nichts machen, weil unten noch irgendwas fehlt. Oder wir machen das so. Hurry! Help me! Ja, jetzt sofort. I'm afraid you're just a little too late. Don't touch anything. One wrong move, and you'll kill them both. Yvette still has a small chance of survival. You don't want to spoil her chance, do you? Remember this day. It's just the beginning of my rise. I will collect all people who have special talents and transfer their abilities into my blood. No one can stop me. Ja, und wie wir Yvette retten, sehen wir dann bei der nächsten Aufnahme. Denn jetzt möchte ich eine Pause einlegen, weil aufgenommen haben wir jetzt schon, ich glaub, etwas über eine Stunde oder länger. Ja, und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter.